að sjá glögglega hér. Það er líka því að drullusokkar væri að verki eða hreinsa skólpröður í vaska. Sér útbúnu bílarnir virtust hafa töluvert forskott og var tilkomin ykkur að fylgjast með leikni ökumanna á þessum miklu bílum. Í þeim flokki sigraði Guðbergur Guðbergsson á Jöfnsberg fyrir 1240 stig. Fast á eftir honum kom Árni Kópsson á svo kallaðari heimasætu með 1235 stig. Þriðji varð Íslandsmeistarinn frá því í fyrra, Haraldur Ásgeirsson, á Jöfnsberg með 1205 stig. Alls keftu 15 ökuþórar bílum til úrslita. Síðasta torfæri mjótt sumarsins verður í Jósepsdal 25. þessa mánaðar. Þar verður Grindur bikarmeistari ársins. Nánar verður sýnt frá þessari torfæri keppni við Grindavík síðar.